Y estamos con una Chevy Silverado 2007, motor 5.3. Vamos a cambiarla. O las mangueras del calentón. Estos fittings, la verdad, salen quebrados. ¿Eh? Salen en varios pedacitos. ¿Cómo salió este quebrado? Sale en varios pedazos. Muchos mecánicos batallan con estas, pero pues lo más importante a la hora de reemplazarlos, es recomendable cambiarle las mangueras desde donde va, desde allá abajo, estas dos mangueras, hasta allá adentro, donde están esas dos mangueras de metal. Aquí lo único es que lo que muchos videos no enseñan es que esta manguera, la que está, esta manguera va en el tubo de allá, ese tubo de allá, del lado del pasajero. Y la otra manguera que parece una Y, que es esa va en el lado de allá. Entonces esa es del lado del conductor y la otra es del lado del pasajero. La Y va conectada en este y la manguera derecha va conectada en este. Y bueno, estas mangueras, muchas veces solamente se le puede reemplazar el fitting, que es estos fittings. Aquí está el número de la parte. Andrea, ya se cayó. Bueno, son fittings para Chevy Silverados. Y esto nada más se conectan para atrás. Suavecita la papa. Nada más le vamos a poner su abrazadera. Estos fittings, pues ahí está la abrazadera puesta. Este tipo de abrazaderas nada más hay que tener mucho cuidado, porque si esta abrazadera la estás quitando con una pinza y se resbala la abrazadera de la pinza, esta abrazadera salen volando y te puede pegar en la cabeza o en un ojo. Para este tipo de abrazaderas, pues siempre hay que tener protección. Ya que tenemos puestos los fittings, aquí es esta manguera, tiene su base. Lo que hacemos es nada más nada más se desliza. No tiene mucha ciencia.
Eso es todo. Y aquí pues llevan su espacio. Y así se conectan. Vale. Ok. So, ese fue el cambio de las mangueras del heater core o del calentador.